Cormac, ceist amháin ó inné, bhí frása amháin ann, bíodh ina mhargadh. Yes, bíodh ina mhargadh eadrainn, so let it be a bargain. So bíodh is let it be? Aye, cineál de rud, like, déarfainnse leat, dá mbeadh breithlá agat déarfainn bíodh lá deas agat a Sheáin. So do have Do have a nice day. Bíodh sé ina mhargadh againn so let it be an arrangement between us, cineál de rud. Bíodh sé ina mhargadh. Go raibh maith agat. Iontach maith ar fad. Aon rud eile a chairde? So leanfaimid orainn anseo. Arís, abair amach má tá aon rud atá sibh ag iarraidh a fhiosrú, ok? Ok. So, tá sé i ndiaidh an poll a cheannach agus tá sé ag iarraidh fiafraí anois cad é mar is féidir leis an pholl a fháil ón Mhullach Bán isteach go dtí a theach féin in Iúr Cinn Trá. Ok. So, agus tá sé molta ag an, ag an duine seo go, go rachadh sé chuig Údarás Iompair Uladh go dtabharfaidh siadsan an poll abhaile dó. So, chuaigh sé ar ais ansin go Iúr Cinn Trá agus bhain sé oifig So, Údarás Iompair Uladh, bhain sé an oifig s'acu amach agus deir sé leo, Tá mé díreach i ndiaidh poll a cheannach ar an Mhullach Bhán. Poll galánta atá ann. Tá sé breis agus 20 troigh ar dhoimhne agus leathan dá réir. So, dá réir, sin and accordingly broad. So tá sé 20 troigh de dhoimhneacht, 20 foot deep, agus tá sé leathan dá réir, so accordingly broad. Ní deir sé cé chomh leathan ach leathan dá réir, sort of accordingly broad. Maith go leor? Ba mhaith liom leoraí agus seisear fear a fhostú lena aistriú chun an bhaile seo. Agus thug sé an t-eolas uilig don chléireach faoina sheoladh féin agus fán áit a bhfaighfí an poll. Tá sin ceart go leor, arsa an cléireach. Go bhfeicfeá, bogfaidh mé seo amach as bealach. Tá sin ceart go leor, arsa an cléireach, Cuirfidh mé an leoraí agus na fir chun an Mhullaigh Bháin gan mhoill agus ba cheart go mbeadh an poll agat am éigin tráthnóna inniu. Rinn Séamus buíochas leis an chléireach agus d'imigh sé. Chuaigh sé caol díreach chun an bhaile, so directly, chuaigh sé caol díreach chun an bhaile agus ar seisean lena bhean, An cuimhin leat an poll sin a bhí a bhí á fhógairt sa pháipéar? Bhail, cheannaigh mé é, agus beidh sé againn am éigin tráthnóna. Chaith Séamus an tráthnóna uilig ag siúl aníos agus síos go mífhoighdeach ag fanacht leis an pholl. Sa deireadh thiar, thit an oíche agus ní raibh ní raibh iomrá ar bith ar an pholl. B'éigean dó a dhul a luí faoi dheireadh thiar. Faoi dheireadh thiar thall ach níor chodail sé néal, ag smaoineamh i rith na hoíche ar a pholl nach dtáinig. Bhí sé ina shuí le héirí na gréine agus an dá luas a bhí agus an dá luas a bhí oifig an Údaráis ar oscailt, chuaigh sé isteach agus d'iarr an bainisteoir a fheiceáil. Ok, so agus an dá luas a bhí an oifig sort of as soon as it opened, ok, as an dá luas a bhí oifig an Údaráis á oscailt, ar oscailt, chuaigh sé isteach agus d'iarr an bainisteoir a fheiceáil. Dia duit ar maidin, a dhuine uasail, arsa an bainisteoir. Cad é a thig liom a dhéanamh duit? Tá sé mar seo, arsa Séamus, cheannaigh mise poll inné ar an Mhullach Bhán. A leithéid de pholl ní fhacthas riamh. Bhí sé breis agus 20 troigh ar doimhne agus leathan dá réir. Bhí mé ag dréim lena fheiceáil suite go socair i mo gharraí. D'fhostaigh mé leoraí agus seisear fear san oifig seo le é a fheistiú. chun an tí s'againn agus níor tháinig an diabhal rud go fóill. Cad é an cineál seirbhíse í seo? Maise, arsa an bainisteoir, ní dhéanfaidh sin cúis ar chor ar bith. Cé dó a thug tú an t-ordú? Don fhear bheag rua sin thall, arsa Séamus. Ghlaoigh an bainisteoir ar an fhear bheag rua. A mhic Uí Bhaoill, ar seisean, tar anseo bomaite. Tá an duine uasal seo ag inse domh gur cheannaigh sé poll inné ar an Mhullach Bhán. Bhí an poll seo breis is 20 troigh ar ar doimhne agus leathan dá réir, agus lena chois sin deir an t-uasal macánta seo gur fhostaigh sé leoraí agus seisear fear agus gur gur tusa a ghlac an t-ordú leis an pholl a aistriú chun an bhaile seo agus nach dtáinig an poll go fóill. An dtig leat míniú ar bith a thabhairt ar an scéal? Ó, arsa Mac Uí Bhaoill, an tusa an fear a cheannaigh an poll? Bhail, chuir mise an leoraí agus na fir chun an Mhullaigh Bháin, agus i ndiaidh a bheith ag streachailt leis an pholl ar feadh 7 n-uaire a chloig, D'éirigh leo sa deireadh an poll a chur suas ar an leoraí. Ach idir an Mullach Bán agus Iúr Cinn Trá tá fána géar ar an bhealach mhór agus thit an poll den leoraí. Bhí na fir ag déanamh a ndíchill ag iarraidh an poll a chur suas ar an leoraí arís nuair a thit an leoraí isteach sa pholl. Thosaigh siad ansin ag iarraidh an leoraí a tharraingt amach as an pholl ach thit siad féin isteach sa pholl agus níor chuala muid tásc ná tuairisc orthu ó shin. Tá an poll ann ar fad ach níl rud ar bith ann. Iontach maith. So, arís, cineál scéal beag grinn, bhí sé de nós Cormac, gabh mo leithscéal, ceist eile, macánta? Macánta, honest, honest, macánta, duine macánta sé honest. Aon rud eile ansin, a chairde? Maith go leor leis. Rachaidh muid ar aghaidh chuig chéad cheann eile mar sin. Lóistín. Maith go leor. Is fada suim agam in Esperanto, an teanga idirnáisiúnta. Nó tchítear domh má ghlactar léi mar theanga cúnta ar ar fud na cruinne go mbrisfidh sí cumhacht an Bhéarla. Nuair a bhí Impireacht na Breataine i réim, an Comhlathas a bheirtear anois uirthi, bhrúigh na Sasanaigh a dteanga agus a gcultúr ar na tíortha a bhí faoina smacht, san Afraic agus san Áis go díreach mar a rinne siad in Éirinn. Agus go dtí an lá atá inniu ann, gidh go bhfuil greim na nGall ar na tíortha sin a bheagán nó a mhórán curtha ar ceal, ach mar atá in Zimbabwe, i dtíortha eile de chuid na hAfraice agus san Ind, tá iarsmaí an daorsmachta agus an sclábhaíochta le feiceáil go fóill. I mBéarla a labhrann Robert Mugabe, Joshua Nkomo agus Indira Gandhi lena muintir, go díreach mar a labhradh Donal O'Connell i mBéarla ag a chuid cruinnithe. Cad é an fhuaim sin? Bhfuil fhios agaibh? Más tú féin atá freagrach as an rud, an dtig leat an fhuaim a mhúchadh ag do ríomhaire sa dóigh is nach dtig le achan duine eile é a chluinstin? Ok. An Comhlathas a bheirtear anois orthu? Sé the Commonwealth, sílim an rud atá sé a mhaíomh ansin. Sé. Agus cad é a bhfuil in fhocal sclábhaíochta? Sclábhaíocht, is tagairt é do slavery. Oh. Sclábhaíocht. Ok. Agus. Tagairt é don sclábhaíocht ach ar bhonn teanga. Is sclábhaí muid don Bhéarla seachas a bheith seachas a bheith ag obair agus faoi faoi chois. An sclábhaíocht atá i gceist aige leis an phíosa seo, sílim, ná sclábhaíocht teanga. Maith go leor. Maith go leor. Agus gí go bhfuil, Cormac, gí. Gí go bhfuil, although, sé although it is, or gí go bhfuil. Although. Yeah. Gí go bhfuil sé, although it is. Maith go leor. Cad é an chiall le cúnta sa chás seo, teanga cúnta? Abair arís é. Cad é an chiall le cúnta sa chás seo, teanga cúnta? Gabh mo leithscéal, cá bhfuil sé seo? Ag an tús, sílim. An darna líne nó tríú líne. Yeah. Oh, teanga cúnta. Yeah. Well, teanga cúnta is cineál cúnta is a, is kind of an assistant language or an assistant thing, rud cúnta. Ach tá siad ag rá anseo, tuigeann sibh, tuigeann sibh cad é an rud é Esperanto, is cineál teanga a bhí cumtha Tá sé bunaithe ar na teangacha Rómánsúla, an Spáinnis agus an Fhraincis agus an Ghearmáinis, ní hea, an Iodáilis. Tá sé cineál idir eatarthu sin. So mar sin, tá sé ag rá ansin go dtiocfadh, má ghlactar léi mar theanga cúnta, so if she's accepted as a, as a, an assisting language, if you like, throughout the world, like a, a language that, that everyone could kind of... Yeah, chuala mé eagarthóir cúnta, tuigim sin ceart go leor, but just bhí mé ag ag maidir le teanga cúnta, but sin maith go leor. Yeah, well sin an cineál rud atá i gceist aige go dtiocfadh Tá sé ag amharc ar an bhféidearthacht seo dá má ghlactar léi mar theanga chúnta so an smaointiú atá ann go dtiocfadh le daoine aontú ar an teanga a úsáid seachas na dteangaí éagsúla atá in úsáid. Sin an cineál smaointiú. I gcuid mhór iar-choilín tá a lán teanga acu. Ach tá teanga idirnáisiúnta acu uaireanta fosta. Luaigh an t-údar Indira Gandhi, bhuel tá Hindi acu mar teanga náisiúnta, so thiocfadh le Indira Gandhi Hindi a labhairt in ionad Béarla. In India bíonn na daltaí ag déanamh staidéir ar teanga áitiúil, mother tongue a tabhairt agus ar Hindi agus ar Bhéarla. Tá a leithéid sin i Kenya, tá Swahili acu, in Indonesia tá teanga náisiúnta acu chomh maith le Béarla agus chomh maith nó teanga an Ísiltír, b'fhéidir. Na hÍsiltíre ach ní gá dóibh teanga choilíneach a labhairt le chéile mar tá Indonesian acu. No. Sin é dá dteanga féin acu ach. Ní aontaím leis go hiomlán faoi Mugabe, Nkomo agus Gandhi. Bhuel, sílim an rud atá sé a rá anseo go poiblí go labhrann siad seo i mBéarla. Go poiblí nuair atá siad, abair má tá siad ar an teilifís nó má tá siad ag labhairt go hidirnáisiúnta is don Bhéarla a thagraíonn siad. Tuigeann tú? Níl sé a mhaíomh nach bhfuil a dteanga féin acu ach go gcloíonn siad leis an Bhéarla ar bhonn ar bhonn idirnáisiúnta. Ok. Ach leanfaimid ar aghaidh beagáinín cibé. So, an tagairt anseo do Dhónal Ó Conaill ag labhairt i mBéarla ag a chuid cruinnithe. I nDáil Éireann féin, breis agus 60 bliain i ndiaidh bunú an stáit, ní bhíonn le cluinstin ach teanga na nGall a chur faoi smacht sinn. Ní raibh ach teachta amháin a dhiúltaigh Béarla a labhairt ag cruinniú na Dála agus ba é sin Mícheál Óg Mac Pháidín. Gí gur de pháirtí Fhine Gael é. Okay. Gabh mo leithscéal, níl tú ag share an screen. Ní thig liom an fheiceáil an páipéar. Cad é an fhocal? No, no, ní thig liomsa, like, níl an páipéar ansin ar an scéal ansin. Níl tú ag share an screen. Ó, gabh mo leithscéal, nach bhfeiceann tú é? Ní bhfeiceann. An bhfeiceann duine ar bith é? Is féidir liomsa, thig liomsa a fheiceáil. Yeah, agus mise go maith. Fan bomaite anois. Níl a fhios agam cad é a tharla. So, uh, Bhfeiceann daoine anois é? Sin é, go raibh maith agat. Tá mé buartha faoi sin. Is maith gur... Bhí mise ag dul a rá ansin, bhí mise ag dul a rá cad é a tharla. Is maith gur labhair tú amach nó nó ní ní fiú sin. So an bhfuil an bhfeiceann achan duine anois é? Sea. Yeah. Iontach maith. Cormac, an mbeidh tusa ábalta grianghraf a dhéanamh ó na leathanach seo agus iad a sheoladh chugainn? Beimid iad a priontáil amach agus a léamh ar páipéar in áit. Bhuel, thiocfadh liom, b'fhéidir, dá mbeadh na seoltaí ríomh, dá mbeadh na seoltaí ríomhphoist agam, thiocfadh liom cóip den rud iomlán a chur chugaibh má tá suim agaibh ann. Fiú like go mbeadh muid ábalta dul tríd i ndiaidh an rang, you know. Cinnte, cinnte bheadh sin úsáideach. Bomaite beag amháin go deireadh. Bhéarfaidh mé, bhéarfaidh mé an seoladh ríomhphost s'agamsa agus ansin thig libh, má chuireann sibh teachtaireacht chugam, cuirfidh mise an rud ar aghaidh chugaibh. Okay, maith go leor, right, right. Maith go leor, so Sin é an seoladh ríomhphoist s'agam so má chuireann sibh teachtaireacht chugam thig liom an rud a chur ar aghaidh chugaibh, ok? Dtig leat é a chur suas arís, Cormac? Arís le do thoil. Tá sé ansin, leagann tú, má amharcann tú ar, ní fheiceann sibh sin, nó? Tá, níl sé ar an scáileán anois, ar an scáileán s'agamsa. Ar imigh sé? Bhí sé ar feadh cúpla. D'imigh sé, yeah. Click ar an nasc chat, tá sé ann. Ó, chat? Yeah, chat. Má osclaíonn tú chat amach, gheobhaidh tú é. Oh, oh yeah, yeah, go raibh maith agat. Yeah. An habair é, cara. Gall anois. So, an bhfuil sin ag achan duine? Ó, go raibh maith agat, cara. Iontach maith, agus má, just cuir teachtaireacht bheag chugam agus cuirfidh mé an rud ar aghaidh chugaibh, okay? Go raibh maith agat, Tá ciall leis sin. Iontach maith. Okay, leanfaimid ar aghaidh mar sin leis an scéal. Yeah. Ok, an bhfuil sé le feiceáil ag achan duine? Yeah, tá sé. Tá. Iontach maith. So, tá glactha go forleathan anois leis an tuairim gurb é an Béarla an teanga uilíoch. Uilíoch sin cineál universal. Ok? Baineann sé leis an uile rud, leis an uile dhuine, is uilíoch é, it's universal, ok? So tá glactha go forleathan anois leis an tuairim gurb é an Béarla an teanga uilíoch, teanga na tráchtála, an teanga amháin atá oiriúnach don chumarsáid ilchiníoch agus do chúrsaí idirnáisiúnta den uile chineál. Agus más amhlaidh atá an scéal, go bhfóire Dia ar an Ghaeilge, an Bhreatnais, an Bhascais, an Ioruais, an tSualainnis, an Ollainnis agus a lán lán mionteangacha eile. D'fhoghlaim mé Esperanto blianta fada ó shin ionas go dtiocfadh Ó, gabh mo leithscéal. Tá seo iontach tobann. Má bhogann tú rud ar bith, bogann sé ar fad. Gabh mo leithscéal. Gabh mo leithscéal ar fad. Ok. Gabh mo leithscéal as an tobainne sin. So, d'fhoghlaim mé Esperanto blianta fada ó shin. Gabh mo leithscéal, Cormac, go bhfóire, go bhfóire Go bhfóire Dia orainn, God save us, or go bhfóire Dia ar an Ghaeilge, may God save the Irish and the other languages mentioned. Go bhfóire Dia orainn, mar shampla, God bless us or God save us. Okay? Iontach maith. Ok, so d'fhoghlaim mé féin an Easparantais le go dtiocfadh liom teagmháil a dhéanamh le daoine i dtíortha eile. Ní bheinn ag dúil, ar ndóighe, go mbeadh Gaeilge acu, ach ní bheinn in inmhe a choíche a dteangasan a fhoghlaim agus ní scríobhfainn i mBéarla chucu, ar eagla go sílfeadh siad gur Sasanach a bhí ionam. Mar sin de, d'fhoghlaim mé Esperanto. Is furasta í a fhoghlaim. Féadann duine rialacha na gramadaí a chur de ghlanmheabhair taobh istigh de leathuair a chloig agus níl le déanamh ansin aige ach foclóir a cheannach. Scríobh mé chuig daoine ar fud an domhain mhóir, sa Rúis, sa Pholainn agus sa chuid is mó de thíortha na hEorpa agus na hÁise, fiú amháin sa tSín agus sa tSeapáin. Leoga, is beag tír nach bhfuair mé litir nó cárta poist ar a laghad aisti. Tá a lán leabhar agam in Esperanto, ón Bhíobla Naofa go smaointe Mao Tung, Mao Tse Tung, Léigh mé cuid mhór a scríobh agus scríobh mé cuid mhór. Ach níor labhair mé focal sa teanga dhomhanda go dtí gur casadh Ivor Williams orm. Agus seo mar a tharla. Bhí mé ag obair in oifig an phoist san am agus maidin amháin bhí mé ag seachadadh litreacha i Sráid Fheardhorcha chonaic mé réalta mhór ghlas, La Verdo, La Verda Stelo, La Signo de l'Esperanto Movado tra la tuta mondo. Chonaic mé sin i bhfuinneog an tí a raibh cúraimí Áras Chumann na gCarad Níl a fhios agam cé hiad na caochairí seo ina chónaí ann agus na focail seo clóbhuailte fúthu, Esperanto parolata ĉi tie, labhraítear Esperanto anseo. Bhuail mé cnag ar an doras agus nuair a d'oscail Ivor é, mar ba é a bhí ann, arsa mise go béasach, Saluton sinjoro, Dia duit, a dhuine uasail. D'fháiltigh Ivor Mac Liam, nó sin an t-ainm a thug mé air ariamh ó shin, gí go dtug seisean Ivor Mac Ivor ap Gilwyn air féin, mar Breatnach a bhí ann agus a theanga dhúchais ar a thoil aige. D'fháiltigh sé romham agus d'iarr orm a theacht isteach. Chuir sé mé in aithne dá bhean chéile, in Esperanto ar ndóighe, agus d'fhiafraigh sé díom an bhfuair mé mo bhricfeasta go fóill, nó nach raibh a bhean ach go díreach ag goilleacht bhéile na maidine. Goilleacht? Is that Focal beag sin ag goilleacht, ag ag ullmhú, fan go bhfeicfidh mé ó amharc mé ar an fhoclóir. Chonaic mé cúpla uair é. Ag goilleacht. Goilleacht a dhéanamh ar bhia, to attend to the preparation of food. So attend to the preparation. Is ionann ullmhú agus prepare, so attend to the preparation. Goilleacht a dhéanamh ar bhia. Okay. Go mbeidh Cormac. Ní amháin. Agus béile na maidine, an bhfuil sin? focal eile don bricfeasta? Yeah, bricfeasta is dóiche béile na maidine. Béile na maidine. Is iomaí tagairt do rudaí éagsúla seachas an rud a bhfuil muid cleachtaithe leis. Agus is dóiche gur cineál bricfeasta gur rud é gur Béarlachas é go pointe. Béarla, yeah, yeah. Ach béile na maidine, the morning, the morning. Yeah, breakfast. Okay, iontach deas. Go raibh maith agat, Cormac. Fadhb ar bith. So, go raibh a bhean ag díreach ag goilleadh béile na maidine nuair a nuair a d'fhreagair mé nach bhfuair mé mo chéad phroinn, sin rud eile, mo chéad phroinn. Phroinn. Okay. Sin bricfeasta arís, mo chéad phroinn. D'iarr sé orm suí isteach chuig an tábla agus cuireadh béile chomh blasta romham is a d'ith mé riamh. Ok, chomh blasta is a d'ith mé riamh, as tasty as I ever had. Níor tugadh an béile a bhí aige uibheacha, muiceoil agus arán friochta domh. So, eggs, ham agus arán friochta, fried bread. Fried bread. An gnáthbhricfeasta a bhíodh agam an uair úd, nó bhí Ivor agus a bhean ina bhfeoilséantóirí. Okay, so vegetarians or abstaining from, from meat. Dála a lán de na Quakerí. An bhfeiceann sibh an focal sin an dtuigeann duine ar bith agaibh é? Is it Quakers? The Quakers. Maybe I'm not, níl a fhios agam, níl mé ró-chinnte. Iontach maith nó tá smaointe maith so na Quakerí. Níl a fhios agam cad é a bhí ar mo phláta ach d'ith mé é go fonnmhar, buíoch beannachtach, nó bhí ocras an domhain orm. So, d'ith mé é go fonnmhar, buíoch beannachtach. Bhí an comhrá uilig sa teanga idirnáisiúnta agus bhí iontas orm a fheabhas is a bhí mé ábalta í a thuigbheáil agus fiú amháin ag í a chanstan go measartha. So, a chanstan, so a rá. Ok, a chanstan go measartha. A rá. É a rá. Dúirt Ivor go raibh aithne Agus Cormac go fonnmhar buíoch beannachtach. Sé. Go fonnmhar so with, with humour or with, with the will. D'ith mé é go fonnmhar, I ate it sort of enthusiastically or go fonnmhar. Má bhíonn fonn ort rud a ithe, you're, you're in the mood to eat. So d'ith mé go, go fonnmhar, buíoch beannachtach. So gratefully and blissfully. Ok, buíoch beannachtach, is cineál alliteration atá tarlaithe ansin nó béim ar an dá fhocal sin, rud a chiallaíonn go bhfuil an dá aidiacht cineál ag teacht le chéile, so gratefully and blissfully, almost. Blissfully. Yeah. Right. Ní maith. So dúirt Ivor go raibh aithne aige ar chuid mhór Esperantóirí a bhí ina gcónaí sa chathair, go scríobhadh sé chucu agus go bhféachfadh le cumann a chur ar bun. Okay? To, to organise an association, go bhféachfadh le cumann a chur ar bun. Eh, just tá mé ag dul a rá folks ar eagla go go n-imeoidh muid anseo mar a tharlaíonn. Cuirigí teacht ar teachtaireacht ríomhphoist chugam agus cuirfidh mé, bhéarfaidh mé an t-iomlán de seo chugaibh mar, mar, mar ríomhphost. Sin an t-aon eagla atá orm in amannaí leis an gcóras seo atá agam, bíonn rudaí ró-mhór le cur sa ríomhphost. So, más féidir liom é a chur, cuirfidh mé é agus mura féidir, b'fhéidir go dtig liom scéaltaí a chur ina aonar. Maith go leor? Ok. So, déanfaidh mé sin tráthnóna nuair a bheas nuair a bheas sé seo thart. Right, go raibh maith agat. I gceann coicíse nó mar sin, fuair mé litir a rá go mbeadh an chéad chruinniú de Asocio Esperantista de Belfasto sa teach. Sa teach s'aigesan, in his house, an tseachtain sin a bhí chugainn. Agus chuaigh mé ann. Bhí breis is 20 duine i láthair, idir fhir agus mhná, agus bhí an teanga go maith ag a mhórchuid acu. Rinne Ivor an chuid is mó den chaint nó ba é a ba líofa, agus d'inis sé a lán scéalta dúinn, go mórmhór fá dhaoine a casadh air agus fá rudaí a tharla dó ach na comhdhálacha, ag na comhdhálacha idirnáisiúnta Esperantacha. Go maith. Bhí sé ag inse dúinn fán bhliain a chuaigh sé chun na comhdhála Esperantaí mar ionadaí ón Bhreatain Bheag den chéad uair. Is ag an bhomaite dheireanach a bheartaigh sé go rachadh sé agus ní raibh am aige socrú a dhéanamh fá lóistín. Bhí an chomhdháil á reáchtáil i Rotterdam na hÍsiltíre an bhliain sin agus bhí na mílte ionadaí sa chathair chlúiteach sin ó achan chearn den domhan le haghaidh na hócáide. Cuireadh moill ar an bhád ar a raibh na teachtaí as Éirinn agus Albain, chomh maith le teachtaí na Sasana agus na Breataine Bige, agus bhí sé mall san oíche nuair a bhain an bád cuan Rotterdam amach. Bhí Uachtarán Chumann Esperanto na hOllainne ag an ché le fáilte a chur roimh na cuairteoirí, agus tacsaithe ann lena dtabhairt chuig na tithe éagsúla ósta. Mhínigh Ivor don Uachtarán nach raibh faill aige socrú a dhéanamh fá chúrsaí lóistín. Agus d'fhiafraigh sé an dtiocfadh leisean an fhadhb a réiteach. Tá sé cineál mall san oíche anois, ar seisean. Nó caithfinn a dhul thart ar chuid mhór tithe ósta agus tithe tithíochta lena fháil amach an mbeadh fairsinge acu. Ach ná bíodh buairt ort. Cormac, cad é an focal sin aíochta? Ina dhiaidh tithe, ina dhiaidh tithe. Tithíochta, so guest houses. Guest oh, houses. Okay, so aoi, tá aoi na hoíche anocht, the guest, so aíochta, tithe aíochta, guest houses. Okay. Go maith agat. Go maith agat. Maith thú. Tá áit agamsa a dtig leat fanacht ann anocht agus beidh mé ábalta seomra a fháil duit áit éigin maidin amárach. Thug sé Ivor ansin chuig teach iteacháin le haghaidh a shuipéir, nó dúirt sé nach mbeadh gléas ar bith, rud ar bith a thabhairt le hithe dó san áit a raibh sé leis an oíche a chaitheamh. I ndiaidh an tsuipéir, threoraigh an tUachtarán Ivor tríd a lán sráideanna go dtí sa deireadh go dtáinig siad chuig lána beag cúil, a wee back lane. Leath bhealaigh síos an lána, bhí doras beag íseal ann. As le stop. Níos lú ná bomaite fágtha againn. Gabh mo leithscéal? Níos lú ná bomaite fágtha againn. Sea, níl mórán ama fágtha. Gabh mo leithscéal. So, uh, tháinig siad chuig an, chuig an lána beag cúil, agus leath bhealaigh síos an lána bhí doras beag íseal ann. Seo an áit, arsa an tOllannach. Níl cuma ró-mhaith air ón taobh amuigh, ach fan go bhfeicfidh tú an taobh istigh.